12 سيبابهم كده تعجبنيش انا الموسيقى هذيك تخليني نشوف الدنيا. De ma musique quand je conduis. خليني نكونسونطري انا معاك. La prochaine fois, tu iras derrière. تكون بوحدي. Le retour 19 mai. Il décolle de Tanger à 10h et quelques et il arrive ici à 14h. Je te vois après, hein. D'accord? Comment est-ce qu'il faut pour être autant des parasites? Tu sais, j'ai l'impression qu'ils parlent entre eux, ces fils de pute. Qui pleuvent, qui vendent, ça. Ils prendront jamais rien, c'est fils de pute. Ah merde, le radar, je crois. Il m'a pas indiqué. Il m'a pas indiqué. Waze de merde là. Il y a radar. Ouais, Fais-nous. dans le coin là. Oh, fais attention. Bon, je connais. وعلاش ما قالهاش C'est de la merde. Ah non, j'ai fait le mode en ligne, putain. oui. Pas que tu me réveilles, mais. WhatsApp, t'as réussi à me Tu fais attention quand même. T'as les clients aujourd'hui? Ouais, Quelle heure? c'est un seul. Hein? Ouais, toujours le même. On dépend soit à 13h, soit à 13h, soit à 15h. Exactement ce que j'ai anticipé. Qu'est-ce qu'ils sont cons ces talons-là? De vrais monstres, des vraies créatures du web.
تعجبني شي انا الموسيقى هذه كتخليني تشوف الدنيا. De la musique quand je conduis. خليني كونسونطري انا معاك. La prochaine fois, tu iras derrière. تكون بوحدي. Le retour le 19 mai. Il décolle de Tanger à 10h et quelques et il arrive ici à 14h. Je te vois après, hein. D'accord? Comment est-ce qu'il faut pour être autant dégueulasse? Tu sais, j'ai l'impression qu'ils parlent entre eux, ces fils de pute. Qui pleuvent, qui vendent, ça. Ils prendront jamais rien, c'est fils de Dieu. Ah merde, il y a un radar, je crois. Il m'a pas indiqué. Waze de merde là. Il y a radar. Ouais, Fais-moi. dans le coin là. Oh, fais attention. Bon, je connais. علاش ما قالهاش C'est de la merde. Ah non, j'ai fait le mode en ligne, putain. oui. Faut pas que tu me réveilles, mais. WhatsApp, t'as réussi à me. Tu fais attention quand même. T'as les clients aujourd'hui? Ouais, Quelle heure? c'est un seul. Hein? Ouais, toujours le même. On est pour soit à 13h, soit à 13h, soit à 15h. Exactement ce que j'ai anticipé. Qu'est-ce qu'ils sont cons ces talons-là. De vrais monstres, de vraies créatures du web.